Alor, n'est-ce pas ? Sa va dir amoin, ou ? Bann kamarad morisien, la. J'adore les Mauriciens. Alors, donc, le petit bémol qui se pose chez nous, c'est que les Mauriciens, du moins les hauts supérieurs, on va dire, donc c'est politique, bien entendu, moi je le pense en tout cas, les Mauriciens ne nous veulent plus chez eux, donc ils ne veulent plus la chaîne de Kanal Austral chez eux. Mais mi pans ke pa tout lé Morisien, bien entendu, lé dakor avèk sa. É mi trouv sa vréman domaz, puisque pour moi, il reste quand même une île magnifique, une belle île, en tout cas au niveau du tourisme, hein. Nou lé toujour bien accueillis dans les hôtels et tout ça, mi trouv vréman domaz ke, ben, nou, Rényoné, ben, nou pé pa partaz osi nout poin de vu sur l'île Maurice. Voilà, en gros, nou pé pa véritableman éksprim anou, mi pans ki zèn sèrtin laba. É du kou, ben, nou la été bani, tout simplement. Ouais. Disons-le. Disons-le. Voilà. Ouais, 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 ouais. É kréol la dépans son larzan laba, pa grav. Mais dis pas ça comme ça, s'il te plaît, parce que bon, ben, nou, nou yèm kan mèm l'île paradisiaque qu'est Maurice. Ben, La Réunion, pa paradiziak ? Si, La Réunion aussi, Madagascar, regarde, là, nous, on a des gens de Madagascar ce soir. T'as vu, là-bas, c'est paradis aussi. Mais Nosy Be, tout ça, bien sûr, bien entendu. Mais là, par exemple, nou lé sur Maurice, mi rès sur Maurice parce que moi, mi yèm bokou Maurice. T'as le billet d'avion est pas aussi cher. Et voilà. Avec un billet d'avion Réunion-Maurice, tu peux aller à Madagascar aussi. Non, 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 mi pans ke, voilà, pétèt osi, ben, nou la dû antann sa par rapor o bilé d'avion, par rapor a la shèrté du bilé, et cetera. Pétèt ke nou la tro anparlé, kisa i koné. Mais toute vérité n'est pas bonne à dire, peut-être. Ben voilà, mais au moins, pétèt ki va fé bouz lé shoz. An fèt, moin, mi éspèr, parske na bonpé de Rényoné, kan mèm, mine de rien, i yèm pas zot ti vakans a Maurice. É mi pans ke si É akoz la poin Morisien i pas vakans a La Réunion ? Néna dé, troi i vien kan mèm. Mé zot i vien pétèt pa pou lé vakans. Ouais. Voilà. I fé koi ? Ben, mi koné pa, moin. Ah bon ? Demann azot kan ou trouv azot. Hein. Ah, ou sa Maurice pou fé koi, ou ? Eh, demann mésyé Sangara. Ou sa Maurice fé koi, ou ? Demann mésyé Sangara. Ah, moin, mi sava, ben, pou profité tout simplement de l'hôtel, profité des sites touristiques, pou vizité é rankontré osi dé jan, parl avèk zot, ben, tout sak lé kiltirèl, koi. Ah. A Maurice osi, é lé pa grav si Maurice i devien la Chine de l'océan Indien. Ah ben ça, ça va être problématique, bien entendu. Hein, ferme toutes les barrières. Moin, mi lé bien sûr, é ferm anou déza. Mi lé bien sûr contre des régimes totalitaires, bien entendu, mé Maurice lé pa totalitaire, Maurice la poin coronavirus, Maurice la poin rekin, Maurice la poin délinkan, Maurice la poin bagarèr, Maurice la poin volèr, Maurice la poin rien. C'est le paradis sur terre. C'est le paradis sur terre. Voilà. Hein, kréol lé kouyon. Poukoi di kréol lé kouyon ? Mi yèm zis profité, sé tou. Mé apré tou, ben, moin, mi na rien kont mon konfrèr morisien. Au contraire, moin, mi ador Maurice, mi yèm bien lé jan laba. Hein. Mé apré, moin, mi trouv ke sé domaz ke nout shèn ne soi pli laba.